Pituffik pillugu nassuiaat utaqqisaasimaqasoq kiisami saqqummiunneqarpoq. Sullissinissamullu isumaqatigiissutip annaaneqarneranut nunanut allanut pisortaq Kai Holst Andersen akisussaanerpaajuvoq. Kukkunerli ima ajortiginngilaq pineqartumut kinguneqartinneqarsinnaanani. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Aajuna nassuiaat 256-inik quppernilik eqqartuussiuserisup Ole Speiermannip suliaa. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen annertuumik akisussaaffeqarsimasoq tassani atuarneqarsinnaavoq. Aammali Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond suliaq arajutsisimavaa. Nassuiaammi pingaarnertut inerniliussat ukuupput. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortap suliarumannittussaarsiussinermi piumasaqaatit allannguutaat Kalaallit Nunaannut qanoq kinguneqarsinnaanerinik paasinnissimanngilaq. Tamatuma kingorna erseqqissumik inatsisitigut kukkusoqarpoq. Piumasaqaatit inaarutaasut politikkikkut imaluunniit Naalakkersuisut sinnerlugit saqqummiunneqanngimmata akuerineqaratillu. Taamaattorli atorfilittut kukkuluttortoqarsimanngilaq. Imaappoq nunanut allanut pisortaqarfimmi atorfillit annermik takkuitsuisimapput. Matumani piumasaqaatinut allannguutissat Danmarkimiit USA-miillu siunnersuutigineqartut pineqarlutik. Allannguutillu peqqutaallutik Amerikamiut suliffeqarfiutaat Danmarkimi adresseqartoq Pituffimmi sullissinissamut isumaqatigiissummi pissarsivoq. 2013-imi ullualuit imaannaanngitsut nassuiaammik uani allaaserineqarput. Namminersorlutik Oqartussat novembarip 15-ianni danskit nunanut allanut ministeriaqarfiannut piumasaqaatinut siunnersuutinik nassiussipput. Ullut pingasut qaangiutiinnartut nunanut allanut ministeriaqarfik akivoq matumani allannguutissanik allanik siunnersuuteqarluni. Tassanilu allannguutit annertuut pineqarput Excelissip kiffartuussinissamut isumaqatigiissummik pissarsinissaanut ammaassisut. Kukkunerilli kinguneqarnerluttut nassuiaammik uani atuarneqarsinnaapput. Issuaaneq aallartippoq. Ulloq 15. november 2013 kingorna suliap ingerlanerani ataatsimut isigalugu imatut kinguneqarpoq. Nunanut allanut pisortaqarfimmi atorfillit peqataasut Namminersorlutik Oqartussat nammineq siunnersuutaanut 15. november 2013-imeersunut assersuukkaanni piumasaqaatit allannguutaat qanoq kinguneqarsinnaanerinik paasinnissimanngillat. Taamaalilluni isumaqarnarpoq atorfillit suliami politikkimut tunngasortaannik aamma paasinnissimanngitsut. Kingorna ima allassimasoqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Tamatuma kingorna erseqqissumik inatsisitigut kukkusoqarpoq. Piumasaqaatit inaarutaasut politikkikkut imaluunniit Naalakkersuisut sinnerlugit saqqummiunneqanngimmata akuerineqaratillu. Aleqa Hammondili aamma matumani isornartorsiorneqarpoq. Suliaq aallartinneqaannartoq atorfilittanut tunniussimagamiuk. Aleqa Hammond nassuiaavoq ilisimasimallugu piumasaqaatit oqaasertalersornissaannik ingerlasoq. Aamma nammineq aallaaviatigut allaffissornikkut suliaasoq isumaqarsimalluni. Maannakkut toqqaannartumik Nuunu suleqaterput, Nuunu Isbosethsen attaveqarfigaarput. Nuunu, nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq matumani sooruna akisussaatinneqartoq? Tassa ilissi aamma nammineq oqaatigereerparsi Kai Holst Andersen annertuumik uani akisussaasoq. Uani peqqutaatinneqarpoq Kai Holst Andersenip paasissutissat pingaaruteqarluinnartut Naalakkersuisunut apuussimannginnamigit. Tassa imaappoq kalaallit piumasaqaatertik Danmarkimut nassiuppaat. Danmarkimilu qallunaat Amerikkarmiullu piumasaqaatitik allariarlugit nunatsinnut tassa qamunga nassiuteqqippaat. Taakkulu paasissutissat Naalakkersuisunut apuunneqarsimanngillat. Taamaalillunilu Kai Holst Andersen nammineerluni taanna akuerisimagaa paasissutissani atuarneqarsinnaavoq. Uanilu tassa paasissutissani allaqqavoq allakkatigut taanna akuerineqarsimasoq. Nuunu, Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond uani qanoq attuumassuteqarpa? Tassa Aleqa Hammond pisumut paasitinneqarsimanngilaq, kisiannili Aleqa Hammond aamma una suliassaq politikkikkut isigisimanngimmagu tassa uani allaqqavoq, imannak allaqqavoq, tassa qisuariarsimanngilaq suliaq politikkikkut suliassaannginneranik nalilersimagamiuk. Tassa sulioriaminnittussarsiuussinermi allannguisoqarsimavoq, allannguisoqarsimasoq taavat. Tamanna allannguineq qanoq pingaaruteqarsimatigigami? Tassa siornatigut imaappoq Pituffimmi suliarumannittussarsiortoqartillugu qallunaat kalaallillu una suliaq tigusussaasaraluarpaat. Uanilu paasissutissaq annertoorujussuaq tassa Amerikamiut aamma suliarumannittussarsiornermut aamma piumasaqarsinnaalersimapput, tamannalu takkuitsoorneqarsimavoq. Tassa uani oqaatigineqassasoq siornatigut kalaallit qallunaallu uunga qinnuteqarsinnaagaluarput, kisiannili uani Amerikamiut qinnuteqarsimapput. Taamaasilluni imaassinnaasoq siunissami Pituffimmi una Pituffik annaariaannaaripput tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi. Suliami matumani pingaaruteqaqisumi akisussaasimasunut qanoq kinguneqartitsissagami taava? Tassa una nalilerneqarpoq eqqartuussivilersuunneqartariaqanngitsutut. Tassa taama naatigisumik oqaatigisinnaavara. Nuunumut qujavugut. Pituffimmullu sullissinissamut isumaqatigiissumut tunngassuteqartunut tunuliaqutaasut takusaqarfigilaariartigit. Nalunaarusiami uani atuarneqarsinnaavoq akisussaaffimmik inissiiniarnermi kikkut misissuiffigineqarsimanersut ilumullu akisussaasutut tikkuarneqarsimanersut. Uanimi sakkutooqarfimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nunatta 2015-imi annaavaa. Tamaanili suliffeqarfiit nunatsinneersut Danmarkimeersullu kisimik siornatigut kiffartuussisarsimagaluarput, taamatullu Greenland Constructors Namminersorlutik Oqartussanit ilaatigut pigineqartoq kiffartuussisuusarsimalluni. Ukiulli marluk matuma siornamut uteriarta, tassa 2013-imi. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip oqaasertai allanngortinneqarput. Kinguninngualu Amerikamiut suliffeqarfiutaat Danmarkimi adresseqartinneqartoq Exelis Services A/S Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik atsiorsinnaalerpoq. Greenland Constructors kiffartuussissanngippat nunarput ukiumut 200 millionit koruuninik annaasaqartussanngorpoq. Tamannali nunatsinni Danmarkimiillu iluarineqanngilaq, inuiaqatigiinnilu politikkikkullu suliaqartunit aalassatsitsinngaatsiarluni. Kukkuluttornermi annaasaqarnermilu nunatsinnit kikkut akisussaasuunersut paasiniarlugit Pituffimmi suliariumannittussarsiorsimaneq pillugu Namminersorlutik Oqartussat eqqartuussissuserisumik misissuititsipput. Nalunaarusiami nunanut allanut pisortaqarfik akisussaasuunerpaatut nalilerneqarpoq. Aammali Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond akisussaaqqataasutut nalilerneqarluni. Nalunaarusiaq juulimi 2015-imi naammassineqarluni Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqarsimasoq maanna KNR-ip allagaatinut takunnissinnaanermut qinnuteqarnermini tigusimalerpaa. Pituffimmut tunngassuteqartoq maanna aallakaatitsinitsinni tamaanga killikkallassavarput, suliarli tamatumunnga tunngasoq ulluni qanittuni sammeqqinngitsoornavianngilarput. Danskit naalagaaffeqarfiata iluani kalaallit agguaqatigiissillugu akileraarnikinnerpaajusut Akileraarnermut Ministeriaqarfimmiit saqqummiunneqaqqammerpoq. Kalaallit agguaqatigiissillugu 33,6 procentimik akileraartarput, Savalimmiormiut 42,4 procentimik akileraartartut, kiisalu nunarsuarmi akileraarnerpaasarlutik danskit 46,7 procentimik akileraartarlutik. Folketingimi ilaasortap Liberal Alliancemeersup Ole Birk Olesenip apeqquteqarneratigut akileraartarnermut ministerip Karsten Lauritsenip Venstremeersup akissuteqarnermigut kisitsisit avammut taama saqqummiuppai. KANUKOKA-mut aallartitat sapaatiuppat januaarip 17-ianni Ilulissani ataatsimiittussanngorput. KANUKOKA politikkikkut kiisalu allaffissornikkut siunissaa ataatsimiinnermi oqaluuserisassani qulequtarineqassapput. Kalaallit Nunaanni Kommuneqarfiit Kattuffiata KANUKOKA-p 1972-imili pilersinneqaqqaarnerminiit siullermeertumit kommunit tamarmiunnatik ataatsimiittussanngorput. Tassa Kommuneqarfik Sermersooq Kattuffimmiit januaarip aallaqqaataa 2016 aallarnerfigalugu ilaasortaajunnaarnerata kingorna. Kommune Kujallermi aningaasaqarneq ukiut kingulliit pingasut ingerlaneranni malunnaatilimmik pitsanngoriaateqarmat kommunip aningaasaqarnera aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit sukannersumik nakkutigisariaaruppoq. 2013-imi kommunip aningaasaqarnera ajornerpaaffimminiimmat 6,4 millioner koruuninik amigartooruteqarfiuvoq. 2015-imilu naatsorsuutit takutippaat kommunip karsia 34,8 millioner koruuninik sinneqartoorfiusoq. Ukioq mannalu 20 millioner koruuninik sinneqartoornissaa naatsorsuutigineqarpoq. Nakkutigineqarunnaarnerup kingorna inerisaanissaq tullinnguutissasoq Kommune Kujallermi borgmesterip naatsorsuutigaa. Kommunip aningaasaqarnera sukannersumik ukiuni marlunni nakkutigineqareersoq massakkut nakkutigineqartariaaruppoq. Soorunami nuannaarutigeqaarput ukiut kingulliit taamatut nakkutigisaasutut inissisimareerluta maannakkut tamatuminnga kaanngartitaanerput. Kommunip aningaasaqarnera ukiuni kingullerni ajuvissumik ingerlagaluarpoq. Allaffissornikkut sipaarniutit isumaginninnermilu sipaarniutit Kujataani innuttaasunut atugarliortitsisimapput. Massakkullu ukiup taarnera qaangiukkiartulersimavoq. Nakkutigisaajunnaarnitta kingunerisaanik aammalu aningaasaqarnikkut ajunngitsumik inissisimalernitta kingunerisaanik innuttaasunut kiffartuussinerit assigiinngitsut aammalu pilersinneqarsinnaasut assigiinngitsut allanngorput maannakkut inerisaanermut samminerusumik eqqarsarsinnaanngorput. Kommunip aningaasaqarnerata ilorraap tungaanut saaneranut pissutaasut assigiinngillat. Allaffissornermi sipaarniarnerup saniatigut aalisakkeriviit suliassaqarlualersimapput. Taava soorunami aamma iluaqutaakkuloorput saarulliit pisassiissutigineqartut tulaassiussaatitaanermut pisussaaffittalerlugit tunniunneqartalermata taakkua suliffippassuarnik pilersitsiviummata. Aamma sanaartortoqarnerulersimavoq. Namminersorlutik Oqartussaniit sanaartugassat eqqarsaatigalugit aamma nunatta sinneranut siammarterinermi suliassat Kujataani aamma suliarineqartartut amerliartuaarput. Kommunip aningaaserivimmut attartugaasa erniaat aamma appartinneqarsinnaasimapput. Taakkua erniatigut inissisimaffii uteriisaarluta allanngortissimavagut, taamaalillutillu aamma ernianut akiliutigineqartartut kommuniminngaanniit appartinneqarsimapput. Borgmesterilu isumalluarpoq. Aamma naatsorsuutigaarput ukiuni tulliuttuni annertuumik sinneqartooruteqarfiusumik ingerlatsisinnaanissarput. Kommune Kujallermi aningaasaqarneq sukannersumik nakkutigineqarunnaaqqammersoq. Qaasuitsup Kommuniata aningaasatigut ingerlatsinera suli sukannersumik nakkutigineqarpoq. Danmarkimi ministeriunerusimasoq Helle Thorning-Schmidt politikkimiit tunuarpoq. Suliniaqatigiiffimmilu meeqqat ikiortigit, tassa Red Barnet nunani tamalaani immikkoortoqarfiani Londonimiittumi pisortaaниnngussalluni. Danmarkimi arnani siullersaalluni 2011-imi statsministerinngorpoq. Folketingimut siorna qinersinerup aqaguani Socialdemokraatini siulittaasuuffigisamini tunuarpoq. Folketingimili ilaasortatut ingerlaannarluni. Tamatuma kingorna FN-ip qimaasunut immikkoortoqarfiani qullersatut atorfilinniarluni qinnuteqaraluarpoq. Taannali allamik inuttalerneqarpoq. Helle Thorning-Schmidt qinikkatut ukiuni 17-ini sulivoq. Siullermik Europa-Parlamentimi 1999-imiit 2004-mut. Tamatuma kingorna 2015-imi Socialdemokraatini siulittaasunngorpoq Folketingimilu ilaasortanngorluni. Maannali tassa Londonimi Londonimut nuulluni suliniaqatigiiffissuarmi aprilimiit pisortaalissaaq. Red Barnet er en fantastisk organisation. Det er Red Barnet suliniaqatigiiffitsialassuuvoq. Meeqqat pisinnaatitaaffii atuagalu pillugit suliniaqatigiiffinni arlaannaalluunniit attuumassuteqanngitsuni nunarsuaq tamakkerlugu siuttuuvoq. Taamaattumik pitsaanerusumik inississinnaagunanngilanga. Suliffissatut sinnattorisimavara kikkummi tamarmik nalunngilaat meeqqat pillugit ilungersuutiginnillunga suliaqartuusunga. Tassanilu kivitseqataanissara nuannaarutigilluinnarpara. Held og lykke med det. Tak, fordi du kom. Pineqartoq tassa Helle Thorning-Schmidt 2005-imi Socialdemokratini siulittaasunngorpoq. Tassa suliniaqatigiiffik Meeqqat Ikiortiit nunarsuaq tamakkerlugu 25.000-inik sulisoqarpoq nunanilu assigiinngitsuni 120-ni immikkoortortaqarfeqarluni. Romeo, sorry. Indonesiami illoqarfiit pingaarnersaanni Jakartami qaartartumeeralunilu aallaassanik sakkulersorluni saassussinermi peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut akisussaasuullutik oqaatigaat. Saassussinermi inuit arfineq-marluk maannamut toqutaapput. Taakkunannga tallimat saassussisutut pasisaasuullutik. Saassussineq peqqarniisaarniat Parisimut siorna novembarip 13-ianni saassussinerannut ilaarsinerusoq Indonesiami politiit oqaatigaat. Sumiiffinni assigiinngitsuni qaartitsisoqarlunilu aallaasersortoqarnerani Parisimi saassussinermi inuit 130 inuunerannik naleqartumi ilaarseriaraluarnermi peqqarniisaarniat iluatsitsivallaanngillat. Saassussisutut pasisat toqutaasut tallimat saniatigut allat sisamat pasisaasut politiinit tigusarineqarsimapput. Italiamiut umiarsuisa alapernaarsuutit marluk Alesiup Spikallu qimaasut Libyap sineriaata imartaaniittut 453 annaappaat. Annaanneqartut takornarni meeqqat 44-usut oqartussat oqaatigaat. Qimaasulli sumiuuneri oqartussaniit avammut suli maannamut nalunaarutigineqanngilaq. Tamarmilli ajunngitsut naqissuserneqarpoq. Taakkulu Italiap puiasinnerusortaanukaanneqassapput. Nunanut allaniit sammisaqariarluta nunanut allanut unammisartut nunanut allanukalernerat massakkut sammisaqarfigissavarput. Tassa futsalimik kalaallit nunanut allanut unammisartui piukkunneqartut toqqarneqarsimalerput. Toqqarneqartullu Tjekkiamut ikinngutigiittut unamminissamut peqataasussanngortut januaarip naalernerani unammisussanngorput. Unammisartummi toqqarneqarsimalerput. Trænersuataarpugut massakkut. Nuannerpoq toqqagaalluni qilanaarnarpoq assorujussuaq. Kalaallit Tjekkiamut ikinngutigiittut unamminissaannut qaaqqusaanerat isumalerujussuuvoq. Qaaqqusaaneq pingaartupilussuuvoq Kalaallit Nunaat anguniagaat UEFA FIFA-mut ilaasortanngornissatsinnut 2025-nngortinnagu. Kalaallillu piukkunnaatillit ukua 12 Danmarkimeersullu marluk nunanut allanut unammisartunut toqqarneqaqqammerput. Peqataasussallu ilaat naapitarput tassaavoq Johan Bistrup nunanut allanut unammisartoq. Pissanganartupilussuupput arlallit aamma aatsaat futsal landsholdimut iserlutik peqataaleramik. Sapaatip akunnera pingasukkaarlugit naapittarpugut. Kalaallit qallunaallu siorna novembarimi futsalimik unammimmata kalaallit pissangatigineqaqisumik ajugaapput. Avammut malugineqalereeratta qallunaanut unammereernerata kingorna. Unamminissaanut imatut pissangarujuunngilaq, kisimi qilanaaginnarpunga, ima unamminissaanut aaqqissuulluangaasarama qanoq unamminissarput, unammeriaaserput qanoq issanersoq. Kalaallimmi Tjekkiamiut unammisassaat EM-imut peqataasussaapput. Neriuuteqarluarpugut takutitsilluarumaartut. Inernera apeqqutaanngikkaluarlutik piareersarluarsimasut naatsorsuutigaagut. Naluara qanoq inissikkumaarnersoq, kisianni pisinnaasartut aamma akiuukkumaarput. Peqataasussat Nuummut tallimanngorpat tikikkunik piareersarlutik sungiusalissasut sungiusaasup aappaa Tarini Olsenip oqaatigaa. Isikkamik arsaallutik nunanut allanut unammisartut Tjekkiamiunut januaarip 25-ani 26-anilu marloriarlutik unammissapput. Pissanganaq. Uaguttaaq aqagu pissanganartunik allanik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, silamik ilimasaarut Sara Jakobsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.